Кӗмӗл кӗперпе Атӑл урлӑ каҫса суверенлӑ Тутарстан Республикине кӗтӗмӗр. Хуллен шӑвать пирӗн караван. Апла пулин те утӑм хыҫҫӑн утӑм тенӗ пек малаллах каятпӑр-ха. Ҫулӗ чаплах мар, ҫитменнине тата паллӑ мар ҫул. Тутарсемпе вырӑссем хутӑш пурӑнакан ялта ҫакӑн пек япалана та курма тиврӗ. Ишӗлнӗ чиркӳ, хупӑннӑ ҫуртсем, чуна ыраттаракан ӳкерчӗк. Ӑҫта тата камсем мӗнле-тӗр, эпир пурӑнас тесе пурӑнатпӑр, тет чӑваш поэчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ те. Кузнечихӑпа Даниловка ялӗсем хушшинче вырнаҫнӑ иккен авалхи Сӑвар хули. Кун пек пысӑк ушкӑн Сӑварта пӗрремӗш хут. Питӗ сӑваплӑ вырӑна килтӗмӗр эпир. Хӑвӑрах ӗнтӗ куртӑр, Тикеш хулинче пултӑмӑр эпир. Тикеш хулинчен кунта ҫитиччен ҫитрӗмӗр, анчах та эпир Пӑлхар ҫӗршывӗн варрине ҫитеймерӗмӗр-ха. Вӑл мӗнле пысӑк, питӗ анлӑ, питӗ хӑватлӑ пулнӑ пирӗн асаттесемпе асаннесен ҫӗршывӗ. Сӑвар хули ҫинчен кунта пӗлекенсем мӗне пӗлеп, Станислава пӗлеп, вӑл каласа парать. Енчен тата пӗлекенсем пулсан тархасшӑн каласа парӑр. Халь кӑшт каласа пама Станислава та ыйтатӑп. Кунта вӑл пулнӑ, ҫӳренӗ, пӗлет пӗтӗмпех. Кунта вӑл чи малтан килнисенчен пӗри, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ҫул уҫаканӗ. Ну, эпир Сантӑр Пиккӑлпа ӗнтӗ кунта ҫӳресе виҫҫӗмӗш ҫул халь ӗнтӗ пулатпӑр. Но кунта ӗнтӗ ҫавна кӑна калас хӑварас пулать пуль ӗнтӗ. Куриччен. Ҫак хула ӗнтӗ вӑл Сӑвар хули. Чӑнах та вот ят параканӗ, чӑваша та ят параканӗ, ку пӑлхарсен йӑхӗсенчен пӗрне ӗнтӗ ят параканӗ вӑл. Вот. Кунта ӗнтӗ каламалла ҫак хула ӗнтӗ 922-мӗш ҫул хыҫҫӑн пуҫланса кайнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Мӗншӗн ҫав вӑхӑтра, ҫав ҫул 922-мӗш ҫулта Ибн Фадлан килсе виҫӗ кӳл хӗрринче вӑл палӑртать пӑлхарсен хуласем тума пуҫламан-ха тесе. Вот вара ӗнтӗ кунта тата ҫакна калас хӑварас килет, сӑварсем хӑйсем вӗсем пӑлхарсенчен кӑшт каярах юлса килеҫҫӗ. Кӑшт каярах. Мӗншӗн тесессӗн те ҫак политика обстановки хӑйсен малтанхи сӑвар княжествинче калӑпӑр, Каспипе Хура тинӗс хӗрринче калӑпӑр, хазарсемпе союзӗнче ҫак арканнӑ хыҫҫӑн кӑна пӑлхарсем хыҫҫӑн ҫакӑнта килеҫҫӗ хӑйсен йӑхисем патне. Вара ҫавӑнпа та вӗсем туса хураҫҫӗ хӑйсен ҫак тӗп хулине Сӑвар. Пуҫлаҫҫӗ кунта вот юнашар пӑлхарсемпе ларсассӑн та, пӑлхар йӑхӗсемпе, хӑйсем укҫине кӑларма пуҫлаҫҫӗ пичетлеме. Вот ыран эпир калӑпӑр Пӑлхара каятпӑр, Пӑлхар аякра та мар, пӗр патшалӑхрах пулса каять икӗ калӑпӑр укҫа. Сӑвар хӑйне укҫине тӑвать, пичетленӗ те ҫаптарать Пӑлхар. Ну вара вӑл нумаях пыраймасть. Паллах, кунта татах та ҫавна калас хӑвармалла. Кунта тӗн пирки ҫавӑн пек мӗн пулса кайнӑ. Сӑварсем килсессӗнех кунта Зороастр тӗнне йышӑннӑ. Татах та иудаизмлисем пулнӑ. Вот, хазарсем урлӑ ӗнтӗ. А пӑлхарсем ӗнтӗ халь ытларах малтан ӗнтӗ Зороастр тенипе пурӑннӑ ӗнтӗ ҫак 922-мӗш ҫулччен. Ислам тӗнне йышӑниччен те эпир ӗнтӗ. Вот вара ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсене майлӑ ӗнтӗ тепӗр княжество пек пулса каять ӗнтӗ. Ну, патшалӑх мӗн тӑвиччен, феодал вӑхӑчӗ. Ну, кайран ӗнтӗ кунта ҫакна каласа хӑвармаллах пуль. Ҫак 922-мӗш ҫул хыҫҫӑн уйрӑлу пуҫланать. Ибн Фадлан килсессӗн Алмуш хан пуҫтарать пиллӗк ҫак пӑлхар йӑхӗсене, патшисене. Вара кунта ӗнтӗ Ибн Фадлан ҫырса хӑварать мӗн тесе. Сӑварсен патши килме килӗшмерӗ хӑйсен тӗнне хӑварасшӑн мар тесе. Вара вӑл ӗнтӗ Алмуш хан ҫавӑн пек калать, эпир вӗсене хӗҫпе те пулин, ҫапах та ислам тӗнне йышӑнтаратпӑр тесе. Вара ун хыҫҫӑн ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ ӗнтӗ ҫак сӑвар халӑхӗ тетпӗр ӗнтӗ уйрӑлса каять. Ҫак Авеста тӗнне, Зороастр тӗнне тытса пыраканнисем татах та вӗсем те вырӑхпа пулаҫҫӗ ӗнтӗ, ӑна ҫырса хӑварнӑ ҫак Ибн Фадлан. Татах та теприн те пӗлме хӑш пайӗ унта, пысӑкрах пайӗ, пӗчӗкрех пайӗ, вӗсем те ислам тӗнне йышӑннисенчен пур ӗнтӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, пуянраххисем пулнӑ пуль ӗнтӗ вӗсем. Вот кӗскен ҫакӑн пек, вара ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ пӑхӑнтарнӑ хыҫҫӑн ҫак ӗнтӗ пуҫланса каять пӗр патшалӑх темелле ӗнтӗ, Пӑлхар патшалӑхӗ туса хураҫҫӗ ҫак княжествосенчен, вот ҫак йӑхсенчен. Вара ӗнтӗ укҫа та, паллах, пичетлеме пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ пӗр укҫа калӑпӑр Пӑлхарта. Вот ӗнтӗ ҫар та пулать. Ну, кунта ҫакна калас хӑвармалла ӗнтӗ, Ибн Рус ҫырса хӑварать. Город, Сувар город вблизи Булгара тесе ҫырать. Куна ҫавӑнпа та питӗ нумай шыранӑ ҫак хула вырӑнне. Кайран кӑна ӑна вот нумаях та пулмасть тӗрӗссипе каласассӑн халь истори меркисемпе пӑхсассӑн те шыраса тупнӑ темелле ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑнпа та кайран те ҫак пӗр патшалӑха кӗме пуҫлать вӑл Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне. Вот 10 000 ҫар пулнӑ тенӗ ӗнтӗ тесе хӑварнӑ. Ҫав вӑхӑтпа шутласассӑн те 10 000 вӑл питӗ нумай пулнӑ ҫар. Вот. Ну, кӗскен ҫавӑн пек. Кӗскен ҫавӑн пек. Кунта ҫитнӗ ятпа сире пурне те саламлатӑп. Тавтапуҫ. Крепость мӗнле пулнине ӳкерсе кӑтартма тӑрӑшнӑ. Кунта куратӑр, хӳме, хӳме вӑл ҫавна тунӑ хыртан пулнӑ тесе ҫыраҫҫӗ унта. Урсем, валсем кунта ӳкерсе кӑтартнӑ. Вот ҫакӑн пек пулма пултарнӑ тесе ӗнтӗ ҫав Смирнов ӳкерсе кӑтартать. Ну, вӑл сӑвар пулнӑ, пӗлетӗр, ҫав Пӑлхарпа пӗрле чи пысӑк хуласенчен пӗри, каларӗҫ кунта. 10 000 арҫын пурӑннӑ тесе ҫыраҫҫӗ. Ну, арҫын пулнӑ-тӑк вӗсем пӗтӗмпех воин тетпӗр ӗнтӗ пулнӑ, салтаксем. Ҫавӑнпа пысӑк хуласенчен пӗри шутланнӑ вӑл ҫав Пӑлхар мӗнӗнче. Вӑл ҫавӑн пек ҫырнисем пур. 11-мӗш ӗмӗрте ҫав вӑл Пӑлхар хулине пӑхӑнса тӑракан хула княжество пулнӑ тет. Чӑвашӑмсем, тӑванӑмсем, сире саламлать пирӗн творчество ушкӑнӗ. Эсир чӑвашсен сӑваплӑ ҫӗрне пӗрремӗш хут куратӑр. Эпӗ ӗненсе тӑратӑп, шанса тӑратӑп. Сирӗнтен кунта чылайӑшӗ-чылайӑшӗ, ну, пурте тенӗ пекех пулса курман халиччен. Кун пек пысӑк ушкӑн, чӑваш ҫыннисен пысӑк ушкӑнӗ пӗрремӗш хут ҫак ҫӗр ҫинче. Ҫак ӗнтӗ вӑл Сӑвар хули. Пирӗн мӑн асаттесен сӑваплӑ ҫӗрӗ. Сӑвар хулине йӗри-тавра ҫӳллӗ урсем хӑпартса, тарӑн канавсем чавса ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Валсен никӗсне пӗрене стена купаласа, пӗренисене вӗҫе-вӗҫӗн сыпӑнтарса тунӑ, шал енне кирпӗч катӑкӗсем тӑмпа хура тӑпра тултарнӑ. Халӗ ку урсем ҫинче кӑлкансем ахлатса пуҫ таяҫҫӗ. Сӑвар ҫӗршывӑн экономикӑпа политика пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнса тӑнӑ. Вӑл хӑйне ирӗклӗ Сӑвар ӗмпӳлӗхӗн центрӗ пулнӑ, чылай вӑхӑт Пӑлхар хулипе тупӑшса аталаннӑ. Княжествӑн тӗп хулинче Сӑварта 11-мӗш, 13-мӗш ӗмӗрсенче вырӑнти ӗмпӳ керменӗ пулнӑ. Ҫак хули, ҫак хула ытти ҫӗршывсемпе Иранпа, Хорезмпа, Византипе, Руҫпе, Грузипе суту-илӳ ҫыхӑнӑвӗсем тытас енӗпе ҫав-ҫавах паллӑ вырӑн йышӑнса тӑнӑ. Сӑвар йӑхӗсем хӑйсене уйрӑм халӑха йӗркеленнӗ. Вӗсен хуҫалӑхӗнче ҫӗр ӗҫӗ тӗп вырӑнта тӑнӑ. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетнӗ, ал ӑсталӑхне аталантарнӑ, кӳршӗллӗ халӑхсемпе суту-илӳ тунӑ. Василий Каховский «Чӑвашсем» кӗнекерен. Акӑ эпир чарӑннӑ вырӑн. Ҫанталӑк сивӗ, часах ҫумӑр та пӗрӗхме тытӑнать. Утьӑк юханшывӗ хӗрринче эпир. Палаткӑсен йышӗ вара нумайлансах пырать. Ҫӗр каҫмалла-ҫке-ха кунта. Кӑвайт чӗртсе апат ҫакма хатӗрленетпӗр. Хӑҫан та пулсан чӑвашсем хӑйсен ӑҫтан пуҫласа кайнӑ ҫӗрне хӑҫан обязательно килмелле пулнӑ. Хӑҫан вот эпир килтӗмӗр, никам та мӗн ах ты обижаться думала мар, эпир аташа ҫӳремӗн мӗн тесе килмелле, обязательно килмелле пулнӑ кунта чӑвашран. Вот эпир килтӗмӗр, хамӑрӑн ӑҫтан пуҫланса кайнисене аса илсе мӗн туса ҫакӑнта кӑшкӑна пӗрле пухӑнса калаҫса пӗрлеше чӑвашран, Пушкӑртран, Тутарстан килнӗ чӑвашран ушкӑнӗ, ну, паллашӑпӑр, малла хамӑрӑн историне аталанма тӑрӑшӑпӑр. Маншӑн пек Ак ҫак вырӑн вӑрахламасӑр пирӗн Мекка пек пулмалли вырӑн тесе шухӑшлатӑп, тӑванӑмӑрсем. Кунта килсе ан туса пуҫ ҫапса чӑваш халӑхне чӗртесшӗн, аталанса каясшӑн ҫакӑнтан пуҫланса каймалла пирӗн кӗрешӳ, юнсӑр кӗрешӳ. Кам тата мӗнле шухӑшсем? Пирӗн хамӑрӑн историне пӗлмеллех, халӗ пӗр таҫта та сапаланса пӗтнӗ, все-таки пирӗн пӗрлешмелле, хамӑрӑн историне, хамӑрӑн культурӑна пӗлмеллех пирӗн. Ҫавӑнпа кунта килни питӗ аван тесе шутлатӑп эпӗ. Эсир хӑш делегаципе килнӗ? Эп Пушкӑртстанра. Пушкӑртстанран килнӗ эпир. Белебей хулинчен. Эпӗ Тӑхтаман ялӗнчен. Тӑхтаман ялӗнчен. Эпир Шупашкартан. Сывӑ-и, Пӑлхар ҫӗрӗ? Сывӑ-и, Пӑлхар Атӑлӗ? Кӗтрӗр-и пире? Пӑлхарта пӗрре пулса курнӑ ҫын ӑна текех манса каяймасть. Вӑл ӑна хӑй патне яланах йыхӑрать.